mempunyai pengalaman yang luas dalam bidang psikologi counseling ini, sebab beliau merupakan pemegang Master Psychology Counseling, terutama di dalam drugs and alcohol abuse. Dan hobi beliau berkebun. Jadi kalau buat masa ini beliau berada di Sarawak ya. Jadi kalau kita ingin lebih tahu lagi tentang siapa pembicara malam ini, kita boleh mendengar beliau nanti. Oke. Silakan Tuan. Terima kasih. Oke. Lebih dahulu saya mengucapkan selamat malam. Macam mana suara saya boleh dengar? Oke, boleh. Boleh. Boleh ya? Oke, clear. Oke, lebih dahulu saya mengucapkan selamat malam. Terima kasih kepada pengerusi majelis kita. Dan terima kasih juga dengan program yang telah dijalankan sepanjang saya sudah mau beberapa minggu kan. So, puji Tuhan kita dapat bertemu sekali lagi di ruangan webinar pada malam ini. Saya rasa serba sedikit telah pun diperkenalkan tentang diri saya, dan ya sekali lagi saya mengucapkan terima kasih karena undangan daripada Tuan Beth untuk saya menjadi salah seorang pembicara ataupun menyampaikan apa yang telah pun disediakan sebenarnya. Oke. Saya cuma ingin menyampaikan saja. So, untuk tidak membuang masa, saya akan share screen lebih dahulu. Boleh nampak slide? Oke. Boleh. Oke, thank you. Oke, kita teruskan pelajaran kita ataupun sharing kita pada malam ini. Ya, tajuk kita pada malam ini sebenarnya bukanlah bersandar kepadaku, tetapi social support. Tapi di samping itu, perkataan ini bersandarlah kepadaku sangat sinonim ataupun sangat signifikan dengan tajuk kita pada malam ini ataupun pada petang ini. Kenapa? Oke, kita teruskan. Oke. Pada mula penciptaan, Tuhan telah pun menyediakan penolong. Kalau kita perhatikan di dalam Kejadian 2 ayat 18, Tuhan katakan, tidak baik kalau manusia itu seorang diri sahaja. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia. Oke, kita perhatikan ayat ini baik-baik. Tuhan sendiri menyatakan, tidak baik kalau manusia itu seorang diri sahaja. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia. So, ada beberapa term ataupun perkataan yang menarik di sini. Tuhan melihat tidak baik sekiranya manusia itu seorang diri. So, maksudnya memerlukan ada orang di sampingnya ataupun ada orang lain yang bersama-sama dengan manusia itu. Yang dipanggil di sini penolong. Penolong yang bagaimana? Penolong yang sepadan dengan dia. So, maksudnya orang yang memahami, orang yang boleh berkomunikasi dengan orang itu, dan ya sebagainya. Kenapa? Kenapa Tuhan menyediakan ataupun kenapa Tuhan menyatakan perlunya seorang penolong? Perlunya seseorang yang sepadan.
Oke, itu yang kita akan rungkaikan ataupun pelajari pada malam ini. Oke. Sekejap. Sama dagang sekejap. Oke. Kebahagiaan merupakan matlamat hidup yang wujud secara semula jadi bagi setiap manusia. Oke. Saya pikir tidak ada orang yang tidak ingin bahagia. Oke, sebab setiap manusia berusaha mencari kebahagiaan karena ia menjelaskan kehidupan yang baik. Oke. Sokongan sosial dimanfaatkan sebagai kualiti bersifat luaran sebagai menyokong pengaruh optimistik ke atas kebahagiaan. Oke. Seperti mana di dalam ayat hafalan seawal tadi, okay, kita memerlukan kebahagiaan. Bagaimana untuk mencari ataupun mendapat kebahagiaan itu? Okay. Salah satu adalah dengan adanya sokongan sosial. Tapi persoalannya, apa itu sokongan sosial? Okay. Sokongan sosial merujuk kepada sumber psikologi dan material yang disediakan oleh rangkaian sosial yang bertujuan untuk membantu menanggung tekanan. Oke. Ulang di sini, sumber psikologi dan material yang disediakan oleh rangkaian sosial. Itulah dikatakan sokongan sosial. Selain itu, sokongan sosial juga didefinisikan sebagai wujudnya individu lain menyatakan individu lain bahwa mereka mengambil berat, menghargai, dan menyayanginya. Ini kita dapat definisi melalui beberapa sumber yang telah membuat kajian berkaitan dengan sokongan sosial itu sendiri. Kalau kita perhatikan di sini melalui apa yang dikatakan oleh Saracen, Levine, dan Pashem 1983. Ini di dalam tulisan-tulisan mereka. Selain itu, sokongan sosial membantu individu menghadapi masalah kesehatan dengan lebih baik. Mengatasi masalah asas yang mendorong kepada kemurungan. Sokongan sosial juga sering dikenal pasti sebagai komponen penting dalam hubungan fisikal, kesehatan, psikologi. Pada asasnya, sokongan sosial melibatkan rangkaian keluarga dan rekan-rekan yang boleh Anda ataupun saya lakukan pada saat-saat kita memerlukan ataupun bila mana diperlukan. Oke, sama ada dalam menghadapi krisis pribadi dan memerlukan bantuan segera atau hanya menghabiskan masa dengan orang yang mengambil berat tentang Anda dan saya. Hubungan ini memainkan peranan penting dalam bagaimana saya dan Anda berfungsi dalam kehidupan seharian kita. Ia adalah sokongan sosial yang membina orang semasa tekanan dan sering memberi mereka kekuatan untuk meneruskan dan terus berkembang maju. Dan sokongan sosial juga pastinya bukan satu arah, bukan hanya melibatkan seorang diri, tetapi ia melibatkan kolaborasi ataupun hubungan di antara satu pihak ataupun orang yang lain. Okay? Sebab kita, katakan di sini, bersandar pada orang lain. Dan kita juga berfungsi sebagai bentuk sokongan bagi banyak orang dalam hidup kita. Oke, teruskan. Apa pentingnya memiliki rangkaian sokongan sosial yang kukuh?
kebanyakan pakar psikologi dan profesional kesehatan mental sering bercakap pentingnya mempunyai rangkaian sokongan sosial yang kuat. Dan selain itu, para pakar juga sering mencadangkan agar orang ramai bersandar pada kawan dan keluarga untuk mendapatkan sokongan. Malahan dikatakan, sokongan sosial yang lemah telah dikaitkan dengan kemurungan dan kesepian. Juga dikaitkan peningkatan risiko kemurungan, bunuh diri, penggunaan alkohol, penyakit kardiovaskular ataupun jantung, dan fungsi otak yang diubah. Maksudnya berlaku perubahan pada fungsi dan struktur otak itu sendiri apabila berlaku kekurangan di dalam sokongan sosial yang lemah. Oke, selain itu, kajian juga mendapati bahwa kumpulan sosial boleh menggalakkan pilihan dan tingkah laku yang sehat. Maksudnya kita mempunyai bukan hanya satu pilihan, tetapi kita mempunyai mungkin satu, mungkin dua, mungkin tiga, empat, dan lima. Lebih banyak pilihan, sebab kita mendapat lebih banyak maklumat daripada rangkaian sosial yang kita miliki. Selain itu, dengan adanya sokongan sosial juga membantu orang menghadapi tekanan dengan lebih baik. Dan saya percaya tidak ada manusia yang tidak mempunyai tekanan. Tapi kita mampu untuk menghadapi tekanan itu dengan lebih baik sekiranya kita mempunyai jaringan sokongan sosial yang baik. Okay. Malahan daripada kajian mendapati tekanan telah terbukti mempunyai kesan kesehatan yang serius, okay, khususnya dari segi immunity yang berkurangan akibat daripada peningkatan risiko penyakit jantung. Terlebih-lebih lagi pada ketika ini kita berhadapan dengan pandemik COVID-19 ataupun 19. Apabila kita menghadapi kegelisahan, kita khawatir, kita resah, sudah tentu akan menyebabkan daya immunity kita akan berkurangan dan memberi kesan kepada tekanan jantung dan secara umumnya kepada fisiologi kita. Dan selain itu, sokongan sosial juga dapat meningkatkan ataupun mengekalkan supaya kita tetap bermotivasi. Berdasarkan kajian yang dijalankan di sebuah institusi pengajian tinggi, saya tidak dedahkan di sini, melibatkan 436 remaja ataupun populasi di dalam kajian ini yang berumur dalam lingkungan 18 hingga 25 tahun. Mendapati remaja di institusi pengajian tinggi mempunyai tahap kebahagiaan sederhana. Apa yang dimaksudkan dengan kebahagiaan sederhana? Dikatakan walaupun sikap positif optimistik mereka meningkatkan kebahagiaan mereka, namun sokongan daripada individu sangat signifikan khususnya dalam konteks bimbingan dan emosi. Okay? Ini hasil daripada dapatan tersebut. Maksudnya mereka memerlukan seseorang, mereka memerlukan bimbingan, mereka memerlukan seseorang untuk mengongsikan emosi,
ataupun feeling mereka. Ya. Malahan daripada kajian juga berdasarkan pengaruh yang melihat pengaruh sokongan sosial emosi ke atas hubungan intergenerasi dalam penjagaan warga tua, mendapati sokongan emosi memberikan sumbangan kepada hubungan intergenerasi. Oke, maksudnya intergenerasi maksud di antara generasi muda dengan tua, generasi peringkat umur tertentu dengan peringkat umur tua, itu yang dikatakan intergenerasi. Oke, daripada kajian ini mendapati manakala sokongan sosial memberikan sumbangan 27% ke atas variance dalam hubungan intergenerasi. Okay. So, selain itu, gabungan sokongan sosial dan emosi memberikan sumbangan variance 40% ke atas hubungan intergenerasi antara anak dan ibu bapa, okay, yang sudah tua. Dan daripada kajian atau pendapatan itu juga menunjukkan hubungan intergenerasi menyumbang kepada kesejahteraan psikologi individu di sepanjang hayatnya. So, pentingnya ya hubungan itu, okay, khususnya dalam kesejahteraan psikologi individu dalam satu jangka masa yang panjang. Ini seperti mana dapatan yang diperoleh oleh pengkaji ini pada 2001. Malahan menurut pengkaji lain juga menyatakan perubahan struktur dan komposisi keluarga, misalnya keluarga kecil, misalnya keluarga kecil dan peningkatan kadar perceraian menunjukkan penurunan pertukaran emosi antara generasi yang boleh membawa kepada kesunyian dan depresi dalam kalangan ibu bapa yang sudah tua. Okay. So, dalam perubahan struktur dan komposisi keluarga itu juga yang mempunyai pengaruh, okay, bagi kita yang sudah mempunyai keluarga, mempunyai ibu bapa ataupun orang tua. Pentingnya kita melihat kajian ini untuk memberi sokongan kepada mereka. Okay. Dan seterusnya daripada kajian yang dilakukan oleh Fatimah, Rahman, dan Salina 2015 menyatakan sokongan sosial penting terutama dalam usaha meningkatkan kefungsian peranan. Okay. Maksudnya kefungsian peranan, setiap kita mempunyai peranan masing-masing. Tetapi dengan adanya sokongan sosial yang baik, kita dapat meningkatkan kefungsian peranan kita masing-masing. Sama ada peranan kita sebagai pelajar, peranan kita sebagai ibu bapa, peranan kita sebagai mungkin ketua di dalam satu-satu jabatan, ataupun dimanapun kita berada dalam lingkungan community. Okay. Dan seterusnya daripada kajian yang dijalankan terhadap penglibatan dalam penyakit dada. Dikatakan di sini sokongan sosial dan kesehatan mental dan pengaruhnya terhadap kerentanan penglibatan penagih dada serta pelencongan sosial dalam kalangan remaja. Apa yang mereka dapati dalam kajian ini? Bagaimana sokongan sosial dan kesehatan mental itu mempengaruhi dalam keterlibatan
ataupun dalam pelencongan sosial. Oke. Dapatan mendapati terdapat hubungan signifikan antara sokongan sosial, kesehatan mental umum, kerentanan, keterlibatan penagih dada, dan pelencongan. Oke, malahan selain itu dikatakan sokongan sosial dan kesehatan mental umum juga dapat meramal secara signifikan kerentanan keterlibatan penagih dada. Oke, daripada sokongan sosial itu juga sendiri, kita dapat meramal, dapat membuat satu andaian, oke, bahwa akan berlaku ini, itu, dan sebagainya. Akan berlaku keterlibatan dalam ketagihan dada misalnya, dengan hanya melihat dari sudut sokongan sosial. Sekiranya seseorang itu tidak mempunyai sokongan sosial yang baik, sudah tentu individu itu akan mudah terjerumus di dalam penagihan dada. Dan ya, berdasarkan pengalaman yang saya pernah jalani, ada beberapa, ya, kebanyakan klien saya yang terlibat dengan penyalahgunaan dada adalah disebabkan kurangnya sokongan sosial ataupun kurangnya sokongan daripada sokongan sosial daripada keluarga khususnya. Dan apabila mereka ingin kembali ataupun apabila mereka coba untuk pulih dengan kekurangan sokongan sosial dalam keluarga, itu akan menyebabkan mereka relapse ataupun lapse semula. So, di sini kita dapat lihat kepentingan sokongan sosial itu sendiri di dalam kepulihan. Bukan sekadar di kalangan penagih dada, tetapi melibatkan masalah sosial yang lain. Seperti mana kajian ini, perlencongan sosial yang lain, khususnya dalam kalangan remaja, dalam kalangan mungkin kanak-kanak kita. Okay? So, ya. Oke. Sebelum kita teruskan, mungkin ada baiknya walaupun kita pernah mempelajari, saya rasa dalam 2 pelajaran yang lepas juga telah pun mempelajari tentang krisis. Tapi tahukah Anda, tahukah kita apa bezanya krisis dan trauma? Oke. Sementara kita ingin membantu, sementara kita ingin menolong, sementara kita ingin menjadi seseorang penolong, sudah tentu kita ingin sedikit ilmu. Kita sudah tentu memerlukan sedikit knowledge. Siapakah individu itu? Kenapa individu itu sedemikian? So, ada baiknya kita mengetahui apa dia krisis dan apa dia trauma. Sebab 2 konsep ini memberi definisi ataupun secara konsepnya berbeza. Okay? Dan krisis itu adalah, kita pergi kepada krisis. Krisis adalah persepsi terhadap kejadian atau pengalaman yang tidak mampu diatasi seseorang dengan cara biasa dan boleh mengganggu personality dan mengancam diri. So, jelas di sini krisis itu adalah persepsi. Bagaimana kita melihat sesuatu kejadian itu ataupun pengalaman itu dan menjadikan pengalaman itu ataupun kejadian itu
dalam bentuk yang kita lihat, ya. Sehingga sekiranya perkara ini tidak kita tengani, tidak kita mendapat mungkin maklumat yang lebih baik, ya akan memberi kesan kepada personality kita. Ya. Dan ya, sudah tentu ada jenis krisis yang boleh diramal dan ada yang tidak boleh diramal. Oke, ini seperti mana yang dikatakan oleh pengkaji di sini. Oke, secara perbandingannya, definisi krisis itu sendiri dikatakan di sini satu keadaan tidak stabil atau tidak tentram yang boleh secara tiba-tiba menyebabkan sesuatu kejadian, ya, diakibatkan ataupun mungkin disebabkan perkembangan, perubahan, dan lain-lain keadaan yang lazimnya mendatangkan kesan buruk, keadaan yang genting, ya, pada seseorang, oke, sehingga mungkin boleh menyebabkan ketegangan, keributan dan sebagainya. Oke, manakala trauma pula, ialah satu perasaan, rasa terkejut sebab akibat terganggu dengan pikiran yang amat sangat, yang meninggalkan kesan yang mendalam, menakutkan, dan berpanjangan. Oke, saya harap kita dapat membezakan dua perkara ini. Satu, krisis, yaitu keadaan yang tidak stabil, tidak tentram, dan trauma ialah satu perasaan rasa terkejut yang memberi kesan yang mendalam dan berpanjangan. So, saya harap definisi ataupun konsep ini membantu kita apabila kita coba untuk membantu ataupun memberi sokongan kepada mungkin rekan-rekan kita ataupun kawan-kawan kita yang berada di dalam krisis ataupun trauma. Oke, dan ya ada pengkaji lain menjeniskan beberapa jenis krisis ini. Kalau tadi ada yang hanya menyatakan yang diramal dan tidak diramal, tetapi ada juga pengkaji yang menjeniskan krisis ini secara khususnya kepada tiga. Oke, yang pertama krisis perkembangan. Oke. Yang kedua, krisis situasi, dan yang seterusnya krisis kewujudan. Dan biasanya yang kita lihat, contoh di sini adalah krisis situasi, seperti berlaku kesedihan akut dan kehilangan, krisis bunuh diri, krisis dada, krisis seksual, krisis kebimbangan, rogol, cabulan, kehamilan, dan seterusnya. Ya, krisis berulang di sini, krisis bunuh diri. Okay. Krisis perkembangan biasanya berlaku apabila kita, contohnya yang biasa saya gunakan perkembangan dari segi peringkat umur. Apabila kita berada dalam peralihan. Peralihan peringkat umur daripada peringkat remaja kepada belia kepada peringkat yang lebih tua ataupun peringkat umur-umur tertentu, daripada 20, 19 masuk kepada 20, 21 dan seterusnya, 30, 29, 30 dan 31. Itu dikatakan perkembangan. Pada peringkat-peringkat itu
ada krisis ataupun ada perkara-perkara yang kita rasakan mengganggu kita. Malahan mungkin peralihan daripada sebelum berkawin kepada kawin juga di dalam konteks krisis perkembangan, sebab kita berubah daripada mungkin seorang diri kepada hidup berkeluarga. So ada perkara baru yang kita rasakan, sama ada perkara itu positif ataupun negatif. Dan seterusnya krisis kewujudan, dengan kewujudannya pandemik pada ketika ini, kita boleh kelompokkan di dalam krisis kewujudan, wujudnya perkara-perkara yang baru, yang sudah tentu ada yang mengganggu dan ada yang mungkin baik. Tetapi dia boleh saja menjadi satu krisis. Dia boleh saja menjadi satu krisis kepada seseorang ataupun individu berdasarkan bagaimana seseorang individu itu melihat ataupun mempersepsikan benda itu ataupun perkara itu. Kita teruskan. Kebiasaannya ada 7 kebiasaan yang kita biasa dengar yang boleh menyebabkan kita ini panjang umur. Antaranya ialah sebaiknya makan sarapan pagi, dan seterusnya tidur yang cukup, gerak badan yang teratur, mengekalkan berat badan yang ideal, tidak pernah merokok ataupun tidak merokok, menggunakan alkohol secara moderat, mungkin bagi mereka yang masih mengambil alkohol, atau tidak sama sekali, dan tidak makan di antara waktu makan. So, mungkin ini adalah antara yang biasa kita dengar yang boleh menyebabkan kita menjadi umur kita lebih panjang, seperti mana pelajaran-pelajaran kita pada minggu-minggu yang lepas. Tetapi tahukah kita melalui pelajaran kita pada hari ini, sokongan sosial daripada kajian, kekurangan sokongan sosial menyebabkan 2 hingga 3 kali lebih berisiko meninggal lebih awal berbanding mereka yang mendapat sokongan sosial. Malahan selain itu, tahukah kita bahwa sokongan sosial tidak sahaja memberi pengaruh kesihatan yang lebih baik, malahan sokongan sosial yang sesungguhnya penyebab kepada kesihatan yang lebih baik. Maksudnya ialah sekiranya kita mempunyai sokongan sosial yang baik, kesihatan kita akan jadi lebih baik berbanding dengan kita tidak mempunyai sokongan sosial yang baik. So, sokongan sosial yang berkualitas yang kita perlukan. Selain itu, hasil kajian mendapati individu yang suka bersendirian ataupun menyendiri secara sosial dikatakan 2 hingga 5 kali risiko kematian berbanding dengan mereka yang mempunyai perhubungan kuat terhadap community. Dan tahukah Anda bahwa sokongan sosial mempunyai pengaruh terhadap berkurangnya penyumbatan pada arteri koroner. So, seperti yang saya katakan seawal tadi, dia mempunyai kesan pengaruh kepada kita punya jantung, dan kualiti hubungan lebih penting daripada jumlah hubungan. So, kita memerlukan kualiti hubungan.
kita memerlukan kualiti jaringan sokongan sosial yang baik. Tahukah Anda, suami istri yang menitik beratkan kualiti kasih sayang kurang mendapat penyakit jantung. Oke? Sebab apabila ya suami istri mungkin melakukan misalnya hubungan seks dan sebagainya ataupun sentuhan-sentuhan tertentu, kita sedang merembeskan satu bentuk hormon yang dipanggil hormon ya ada satu hormon dipanggil oksitosin. Kita akan rembeskan hormon itu yang mana menyebabkan kita jadi gembira ataupun selesa, sama juga dengan seorang anak apabila menyusu dengan ibunya. Hormon ini dirembeskan dan ia menggalakkan hormon yang dipanggil dopamin kita, yaitu satu bentuk hormon yang akan memotivasikan kita, supaya kita jadi gembira dan sebagainya. Malahan menurut Dr. Ornish, dia katakan walaupun makanan, tekanan darah, dan faktor-faktor risiko lainnya memainkan peranan penyumbang kepada penyakit jantung, tetapi hubungan penuh kasih sayang tidak kurang penting. Ini yang saya maksudkan tadi. Malahan hasil kajian, berhubungan ikatan terhadap orang lain mempunyai pengaruh positif terhadap kesehatan mental kita. Seperti yang saya katakan seawal tadi, sekiranya kita mempunyai hubungan, sekiranya kita mempunyai jaringan hubungan sosial, ia sangat mempengaruhi kesehatan mental kita. Dia mempunyai pengaruh yang positif. Oleh itu, adalah sangat penting untuk kita mendapatkan kenalan baru bagi menambahkan jaringan kawan yang dapat membantu ataupun menyokong ataupun sebagai sokongan sosial dalam satu-satu masa. Persoalannya bagaimana mendapat sahabat. Mungkin ada orang yang sukar untuk mendapat sahabat. Sebagaimana kita ingin mendapat sahabat. Pelajaran ini menggariskan ada beberapa cara. Yang pertama, katakan di sini, jadilah seorang yang suka bersahabat, mudah untuk diajak bicara. Ada satu pengalaman saya dulu. Ini juga adalah klien saya. Klien saya ini ya dia seorang pelajar IPTA dan dia mempunyai ya masalah anxiety, dan apa yang saya cadangkan kepada klien saya ini ialah coba melakukan ataupun menegur, saya memberi dia kerja rumah, menegur seorang dalam sehari. Dia akan bercakap dengan seseorang, sama ada berjumpa di bus stand sebelum ke kelas dan sebagainya. So ya hasilnya sesuatu yang positif. Apabila dia berjumpa semula dengan saya, dia rasa lebih yakin, mempunyai self esteem yang lebih tinggi karena dia merasakan sudah mempunyai jaringan sosial yang lebih ramai. Sebab ya perlu kita tahu kita mempunyai satu bentuk aura, sama ada aura itu adalah positif ataupun negatif. Malahan kajian mendapati warna sekalipun, warna baju ya turut mempengaruhi dalam aura yang kita bawa. Selain itu, dikatakan sebaiknya kita sentiasa bersemangat dan gembira.
optimis dan menunjukkan humor positif. Apabila kita menunjukkan humor yang positif, mungkin suka gelak, ketawa, tetapi kena dengan tempat, situasi, ya sudah tentu akan mengeratkan hubungan sosial kita, seperti di dalam gambar ini. Dan seterusnya, bahagikanlah kata-kata dorongan dan jadilah pendengar yang baik. Nah, persoalannya bagaimana menjadi pendengar yang baik. Biasanya kita merasakan bahwa kita seorang pendengar yang baik. Sebab menjadi pendengar yang baik akan membantu seseorang itu mendapat kepulihan. Dengan hanya mendengar, dengan hanya memahami seseorang, kita boleh membantu seseorang itu berfungsi dengan baik semula. Tapi bagaimana? So, saya akan kongsikan. Ada beberapa perkara yang perlu kita tahu apabila kita menjadi pendengar yang baik. Ini seperti mana yang disarankan oleh penulis di sini, Thomas Gordon, 1970. Antara halangan mendengar ialah kita suka mengarah. Apabila kita mendengar seseorang, kita menyatakan, oh sepatutnya kamu perlu buat itu, buat ini, dan sebagainya. Dan seterusnya memberi amaran, mengancam, kita memberi nasihat, tak beri cadangan. Banyak lagi di sini. Tidak bersetuju menghakimi, mengkritik, menyindir, tidak bersetuju, memalukan, menghina, melabel, menerjemahkan ataupun menganalisis, simpati, tapi mungkin tidak kena tempat, ataupun humor yang tidak dikatakan genuine, ataupun menukar tajuk perbualan, ataupun mengganggu tumpuan. Ini antara beberapa perkara yang dikatakan halangan kita mendengar. Menyatakan bahwa kita ini bukan seorang pendengar yang baik. Seterusnya. Di sini saya berikan beberapa contoh halangan dalam mendengar yang baik. Mungkin seorang sahabat itu memberi respon seperti ini. Oh, saya bukan kaki judi. Dan kita mungkin menjawab seperti ini. Oke, mungkin tidak, tetapi awak main banyak juga. So, daripada perkataan ini, dia sebenarnya satu kritikan. Nah, seterusnya contoh, taklah banyak sangat. Mungkin orang itu taklah banyak sangat. Tapi kita menjawab, lebih banyak lagi bagus. Sebenarnya awak boleh kawal diri supaya tidak berjudi. Kasihan dengan anak istri. Ini tidak. Awak terus berjudi dan sebab itulah masuk penjara. So, kalau kita rangkumkan ayat kata-kata ini, kita boleh kelompokkan dia sebagai menyindir, memberi nasihat, dan kita sedang bersyarah kepada orang itu. So, itu adalah halangan-halangan apabila kita mendengar. Mungkin kita tidak sadar ataupun perasan. Tapi kalau kita menjadi pendengar yang baik, kita boleh membantu. Oke, kita teruskan. Oke. So, seterusnya pergi kepada kemahiran melayan. Ada beberapa perkara yang mungkin kita boleh pelajari bagaimana untuk melayan. Dan paling mudah untuk ingat di sini dia panggil soler, S-O-L-E-R.
Ini kalau dalam kedudukan kita duduk. Okay. Dan seterusnya, ya apa yang kita perlu lakukan semasa membantu. Contohnya saya bagi beberapa contoh di sini, mungkin sebagai panduan kita. Sementara untuk membuat sebagai satu bentuk sokongan sosial, sekiranya klien itu berkata begini, contohnya, saya akui kesedihan saya tidak akan berkurang jika saya duduk di dalam bilik sepanjang hari. Itu mungkin kata-kata klien. So, sebagai seorang pendengar yang baik ataupun sebagai orang yang memberi bantuan, mungkin kita boleh memberi respon seperti ini. Apa yang saya paham, awak tahu awak perlu keluar untuk mengatasi kesedihan awak. So, ini dipanggil parafrasa. Kita mengulangi semula apa yang dikatakan oleh klien tersebut. Tapi dalam masa yang sama, kita sedang merumus. Okay? Kita mengulangi. Apa yang saya paham, awak tahu, awak perlu keluar untuk mengatasi kesedihan awak. So, maksudnya, ini yang dikatakan sebagai pendengar yang baik. So, dalam masa yang sama, klien itu ataupun kawan kita itu akan berpikir berbanding dengan kita memberi nasihat ataupun memberi memberi nasihat kepada orang tersebut. Okay. Dan seterusnya, contohnya dalam situasi ini, contohnya klien itu umur 40 tahun. Dia katakan, bagaimana saya hendak beritahu istri saya tentang hasrat saya nak kawin lagi. Perang besar, rasanya saya takut nak beritahu istri. Ini kita tidak perlu ikutlah. So, daripada ayat ini, message ini, kita perlu kenal pasti beberapa message. Okay. Antara message di sini, konten message tersebut, okay, mau kawin lagi, tapi belum beritahu istri sebab takut istri mengamuk. So, ada beberapa konten yang penting di dalam ayat ini yang kita perlu kenal pasti sebelum kita memberi respon. Okay. So, seterusnya bagaimana kita merespon? Macam seolah-olah awak pikir saya dengar awak, so okay, kawin lagi tadi dikatakan jatuh hati dengan perempuan lain ataupun buka cawangan, ada pilihan baru. Okay. Ini adalah antara contoh lah. Okay. Ataupun kalau dalam konteks refleksi perasaan pula, terputus pula. Okay. Nampaknya awak kecewa sekali. Okay. Dari konteks awal tadi. So, apa yang coba dirasakan oleh orang itu? Kalau dia katakan, saya rasa, apa yang saya rasa, so maksudnya itu menunjukkan perasaan individu tersebut. Okay. Kalau dia katakan, apa yang saya pikirkan, okay, apa yang saya paham, awak pikir, so pikiran dengan perasaan itu dua benda yang berbeza. So kita perlu memahami itu. Oke, kita teruskan. Nah, ini ayatnya. Kalau dikatakan di sini, saya sakit hati dengan ibu saya. Dia menggeledah bilik saya bila saya tiada. Mungkin dia syak, saya ambil dadah. So, bagaimana kita memberi respon ataupun memberi refleksi perasaan dalam konteks ini? So, ya kita rumuskan. Nampaknya awak kecewa sekali. So, maksudnya kita memahami apa yang ada di dalam perasaan individu tersebut. Okay.
Oke, selain itu kita mungkin dengan cara interpretasi, ya, dengan memberi interpretasi juga ya membantu. Oke, contohnya seperti ini. Oke. Oke, tidak mau panjang. Oke. Dan seterusnya salah satu teknik yaitu teknik ya konfrontasi juga ya sebenarnya membantu. Ya, contohnya saya jadi keliru dengan Fatimah sekarang. Tadi kata suka bila suami ada istri baru, senang boleh jalan. Tapi saya lihat Fatimah nampak sedih. Apa sebenarnya yang Fatimah rasa? Contohlah sekiranya ada dua makna ataupun mungkin orang itu dalam situasi ambivalence dalam keputusan. So kita reconfirm balik dengan individu tersebut. Oke, kita seterusnya teruskan. Oke, bagaimana untuk ya mencari kawan? Ya seperti mana program yang ditayangkan tadi dalam show awal tadi, yaitu aktiviti semazau, ya itu juga adalah salah satu aktiviti yang baik dalam sokongan sosial seperti mana yang terpapar di sini, yaitu melakukan aktiviti sukan bersama. Secara tidak langsung kita mendapat aura-aura positif daripada rangkaian kawan-kawan kita apabila kita melakukan aktiviti sukan bersama. Ya, seterusnya ya mengikuti aktiviti ataupun program yang memanfaatkan dengan individu ataupun kumpulan yang mempunyai hobi dan tujuan yang sama. Dan seterusnya mungkin dengan mencari teman-teman lama, mungkin pada waktu sekolah menengah ataupun sebagainya, dengan mungkin melakukan reunion dan sebagainya. Ataupun dengan menjawab email-email yang mungkin dihantar tidak pernah kita menjawab. Dan seterusnya dengan menghargai undangan-undangan yang diberikan. Seterusnya jangan membuatkan orang bawahan memenuhi kehendak Anda dengan tuntutan-tuntutan Anda. Dan seterusnya elakkan memberi pendapat ataupun kesimpulan yang tidak pada tempatnya. Dan seterusnya kita pilihlah teman-teman yang tidak terlibat dengan perilaku yang tidak sehat. Dan yang seterusnya, jadilah seorang yang suka berterima kasih dan tunjukkanlah penghargaan kepada orang lain dengan berbagai cara. Contohnya mungkin dengan memberikan hadiah, gunakan waktu ataupun ya bersama-sama dengan mereka melakukan tugas-tugas yang mungkin sukar, tetapi akan menyenangkan apabila mendapat bantuan. So ya, ini merupakan renungan apa cara lain untuk mendapatkan teman. Sudah tentu dan saya percaya saudara dan saudari yang ada di ruangan ini juga mempunyai cara yang tersendiri untuk mendapatkan teman selain daripada apa yang disediakan ataupun dipaparkan pada malam ini. Dikatakan bila mana kita memasang antena rohani kita, Tuhan sering memanggil kita dan berkata, pergilah, tolong dia untuk saya. Kita menjadi agen untuk kelompok pendukung surgawi. Tuhan sedang memanggil kita untuk melakukan satu pekerjaan yang besar apabila kita diminta untuk membantu, untuk
meluangkan masa kita, untuk meluangkan mungkin material kita, ataupun meluangkan kemahiran, kepakaran kita untuk membantu seseorang yang sedang mengalami masalah. So, inilah kata-kata Tuhan, pergilah tolong dia untuk saya. Okay. Kalau kita ingat cerita orang Samaria yang baik hati di dalam Lukas 10 ayat 35. Orang Samaria ini tidak mengira siapa yang sedang ditolongnya. Dia sanggup untuk kerugian uang ringgit, dia sanggup kerugian masa, dia sanggup kerugian apa yang ada padanya pada ketika itu. Sebab pada waktu itu, kalau kita mengimbas kembali cerita ini, apabila orang Samaria ini melihat orang yang dalam keadaan berlumuran darah, dibawa ke satu hotel, dan hotel itu juga dibayar oleh orang Samaria ini menggunakan uangnya. So dari situ kita dapat lihat satu pengorbanan yang begitu besar yang dilakukan oleh orang Samaria ini terhadap individu ini. Dan itulah yang dikatakan oleh Tuhan, pergilah, lakukan itu untuk aku. Okay. Apa yang dilakukan oleh Samaria ini dilakukan untuk kemuliaan Tuhan. Apa yang saudara dan saudari lakukan, saudara dan saudari lakukan itu untuk kemuliaan Tuhan, untuk meninggikan nama Tuhan. So, di dalam Alkitab, malahan inti utama dalam Alkitab juga menitik beratkan mengenai kasih. Yang mana mengasihi orang lain dan menjangkau mereka dengan kesembuhan dan keselamatan. Bukan sahaja dari sudut firman Tuhan itu sendiri, tapi dari segi kesembuhan. Kesembuhan dari segi apa? Sudah tentu kesembuhan dari segi spiritual, kesembuhan dari segi kesehatan mental mereka, dan juga sudah tentu dari aspek keselamatan mereka, yang mana mungkin sedang dalam keadaan depresi, sedang dalam keadaan tekanan, sedang dalam keadaan anxiety pada ketika ini, khususnya dalam masa pandemik COVID-19 yang banyak terjejas, sama ada dari segi pekerjaan mereka, sama ada dari segi kesehatan mereka, memerlukan jangkauan saudara dan saudari dan saya untuk mereka mendapat kesembuhan. Kesembuhan dari segi spiritual, kesembuhan dari segi kesehatan mental, dan juga untuk mengelakkan mereka melakukan perkara-perkara yang boleh menjejaskan keselamatan mereka khususnya. Okay. Itulah message ataupun itulah intipati di dalam Alkitab. Okay. Malahan Mother Teresa menyatakan penyakit yang terbesar bukanlah TB atau kusta, namun keadaan tidak diingini, tidak dicintai, dan tidak dipedulikan. Itulah penyakit yang terbesar. Okay. Saya percaya kita semua mengetahui cerita Mother Teresa ini, dan itulah yang dikatakan oleh Mother Teresa. Okay. Yang mana penyakit terbesar itu bukannya penyakit TB ataupun kusta, tetapi keadaan tidak diinginkan, dipinggirkan, tidak dikasihi, tidak dipedulikan. Okay.
Oleh itu, di dalam Galatia 6 ayat 2 dikatakan, pikulah beban-beban sesamamu, dan dengan demikian memenuhi hukum Kristus. Oke? Apa yang dituntut oleh hukum Kristus ataupun hukum Tuhan? Kita saling memikul beban sesama, memikul beban orang lain, ataupun dalam lingkungan kasih itu sendiri. Oke, yang kita boleh lihat ataupun baca di dalam Galatia 6 ayat 2. Oke. Ya, satu renungan untuk kita pikirkan sementara kita berada di rumah, kita boleh renung-renungkan yang mana seperti yang terpapar di sini. Ingatlah suatu waktu unik di mana Anda menerima bantuan atau memberi bantuan. Siapa yang menerima berkatnya? Mengapa atau bagaimanakah dengan membuat baik kepada orang lain akan membuat Anda lebih sehat dan lebih kurang tertekan? Mungkin, dan saya percaya, saudara dan saudari yang berada di dalam Zoom ini sudah merasakan nikmat, sudah merasakan rahmat, sudah merasakan sesuatu yang sehat apabila berkongsi sesuatu yang ada pada kita. Sama ada dari segi material, sama ada dari segi memahami ataupun melayani mereka dari segi feeling mereka, emosi mereka. Ya, sudah tentu ya mempunyai sesuatu rahmat ataupun berkat kepada kita dan juga orang tersebut. Seterusnya, coba kita renungkan dan pikir-pikirkan saat Tuhan memberkati kita ataupun anggota keluarga kita dan bercampur tangan dalam masa krisis pribadi. Dan seterusnya, apa yang Anda atau kelompok keluarga Anda harapkan dan kesehatan Anda lakukan bagi seseorang supaya boleh memberi dorongan sosial. Dan seterusnya, apa sokongan sosial yang telah Anda terima dari orang lain yang peduli. Dan seterusnya ialah yang mungkin kita boleh renungkan, apa dia satu cara untuk kita bersiap bagi krisis masa depan. Oke, ini saya skip saja, lebih kurang. Nah, mungkin yang nomor 3 di sini, siapakah di lingkungan tetanggamu atau community imanmu memerlukan bantuan? Kita boleh renung-renungkan ataupun pikir-pikirkan. Dan apakah Tuhan sedang memberi kesan kepada Anda untuk menolong seseorang? So, itu sahaja yang saya sempat kongsikan pada malam ini atau petang ini. Sekian. So, semoga Tuhan memberkati kita semua dan terus dirahmati Tuhan dengan segala berkat sehingga kita dapat mengungsikan berkat yang kita terima daripada Tuhan. So, sekali lagi saya mengucapkan ribuan terima kasih dengan penglibatan kita di dalam renungan ataupun pembelajaran kita melalui pentingnya sokongan sosial dalam lingkungan sama ada keluarga kita dan juga dalam community kita. So, saya tinggalkan sampai di sini sahaja
dan saya kembalikan kepada pengacara majlis, dan ya saya memohon maaf mungkin ada yang tersalah kata dan sebagainya. Oke, so sekian dan terima kasih. Amin. Terima kasih.